Nilip along ta Mani Vice asaihem ingpupon tanglo. Karbi Anglong Administration atum chepatirpipon child marriage aputhak mondol atum aphan seki kipi. Mondol Tarun Rongpi aphan prapjin pen ingsaivek nangji pusi Karbi Nationalist Youth Council hamphang asong atum kehangpon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo, Chokihola havar mate Nilip havar, Nilip block asaihem adung along ta rong rup arat atum aphan bank asai keklem pachinine lang. Insurance asai kachinine pen kapachini dangji aphan pen chenglok ason ason, pinso lapen arloso arta ningkan 18 pen ningkan 60 arta atum aphan tangka kethap, tangka kabirti asai kedo-an joike pen rat atum aphan kapachini dangji aphan varsai keme vanpilo. Labangso amei kacharipon abang Central Manager Amarjit Bey ahin pen mei chariponlo. Labangso Money Wise Office kebipon ke Nilip PWD Department along LDA asai klembangphu Mohon Hanse alangli hem kekimtang ihum abangke akejoi pen pekpondetlo. Labangso Money Wise kangpu asai along aluhi sarpo kachetongdun, aluhi sarpo West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong Chief Lead Bank Manager atum chetongdunsi rong rup arat atum aphan tangka kapalong lapen kirim kebipon nangji aseki piponji. Lapen tangka jongsi ilitum ahokpet pen kirim kebi kacherit hek pulote, thoi kedo arat atum chot kali, ilitum inglong arlok sorkar avoreng avarsai avedet pusitame ilitum bang bang ason hem rit chingthurpon thekji pusi thanpon. Labangso ahut kachetongdun District Development Manager NABARD Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong, Nilip BDO Dhiren Terang, Nilip Block Coordinator Akash Hazarika, Data Entry Operator Rasinja Rongpipi, File Coordinator Rijalin Terangpi, lapen tebok terai arat atum penpen bang 30 sose atum chetongdun. Karbi Anglong along non amat Money Wise asai hem kangpupon longtang kadokave Rongkhang, Howraghat lapen Nilip along along biponlo. Lapen Karbi Anglong Development Block 11 along ta labangso avarsai sikponlo. Get connected to the banks, banking, credit, and in this CFL, we have launched today, and this CFL will cover the Nilip block and adjacent block of Rongmongve and Bokajan block. So we'll be holding many camps inside the village, innermost part of the villages, and we'll be taking to them various government-sponsored schemes, which villagers can avail, and many villagers, they don't know about these schemes also. So it will also act like a CSC, Common Service Center, where various government schemes, policies of the various government schemes can be availed here. And I think you can also, Mr. Bey, Amarjit Bey is our center manager for the CFL. And he would also like to add something. Ilitum abangke kopine account kangpudun nangji, mane aphan, lapuson, kopilo po, kopine dak ilitum benefit long lapuson kali. Ilitum abangke, je, komane account kangpu free nang ilitum encourage po, je latum nangtum account pu nang pen nanglo. Ason ason la social security scheme di government atum ke launch do, PMJJBY, PMSBY pen nanglo, SSY. Ason thak dolang, lahai scheme pu ta ilitum prarthana tangte, ilitum abangke ithek tum bank dam ahe do, kaprek kaprek ba khei alam po ilitum chinine det ti bank dam do khei do. Lasi non laso, ilitum a model abangke nangtum dak office along le vang dak mechot mate, nelitum along rong rong dampo, nelitum dak tame contact kado detail nangtum paklangji. Nangtum lahai along pen kopima klardak alam nelitum longponpo. Torok account kangpu longpo, kopisi nangma pen nanglo klardak, tono son SSY pulote ali pima, kopi documents nangma lapen kopi sedak ali longjima, konatsi kangpu dam longjima, lahai nelitum la Money Wise CFL ahin pen abangke nangtum aphan pachini long. Te labangso 18 pen 60 years atum aphan account kangputang atum aphan ke ko-an aningkan aphi si la loan facility aputhak nangtum kepipon avarsai pi? Loan abangke non abangke nelitum ahin long thangta cheraplo kave. Lasi labangke mo apor kaprek si nelitum kapachini longpo. Nelitum abangke lasi Kosonsi ilitum tangka maha kirim kipi thekji ma, halaso aputhak jasemet ilitum hala arpu nangpilo, lasi lang cholo. Athe loan ma kaprek kaprek bank atum ta do, halatum si klem, mo itum abang ke loan kipiji ta ho, wara ta si loan longji ma lahai lahai atum. La-an kali tame sorkar pen kopine ason son do lahai Mudra loan ta, kosonsi apply nangji ma, konatsi ke-apply kelong nangji ma di, lahai abang avarsai mate kono kosonsi halatum along kedam nangji ma, nelitum along pen lahai a-consult abang longponpo, lahai nelitum pachinipon nangji. Lalo. Ilitum rong rong kedo kenang atum ke kachinine dolang apotsi neli lahai kepachini thekji aphansi neli hem kachepek. Te labangso pini pensi kechengsi lang ma sar dada? Pini pensi kecheng. Te labangso office ke pu Nilip along abang ke kechengsi lo ma lo? Nilip, mane kethom a-block do, Bokajan, Rongmongve, Nilip. Nilip along abang kechengsi lo ke dei. Kechengsi. Te labangso adim kopipi a-facility rat atum longponji rong rup atum? Rong rup insurance pen danglok account khulile mane Aadhaar card kelongle, komane PAN card kelongle, lahai atum aphan kosonsi kepalong apply thekji ma, lason avarsai. Te labangso office lo asai hem lo nangli ahin pensi kipi ma lo? Oh, kalang, neli hem pensi, neli ahin. Te nangli labangso. Arta kejum hek me heno lapen aphi aphrang kesung detna pu chematha thek-o-e ahut pen piso ke-en pinan kedo atum kesung chetong nanglo. Laso aputhak Assam government atum penta ardi pipongsi arta kejum hek so-arloso atum aphan kachepachor atum aphan raikom saiki atum nepponsi phatek arlo kethap pon anta dolo. Labangso aputhak rat atum aphan kapacherok tok pen kapado thekji aphan pura Karbi Anglong administration atum pen chepatir pipon Jangmi niphai 12 arni Diphu Farmer Growth Center Revenue asaikam along mondol atum aphan child marriage aputhak seki kipipon. Labangso aputhak rat atum aphan kapacherok tok pen kapado thekji aphan pura Karbi Anglong administration atum pen chepatir pipon Jangmi niphai 12 arni Diphu Farmer Growth Center Revenue asaikam along mondol atum aphan child marriage aputhak seki kipipon. সেইখিনি বুজাবও চেষ্টা কৰিব লাগিব যে সৰুতে যে ছোৱালী বিয়া কিহৰ কাৰণে দিব নালাগে, কিমান বেয়া হ'ব পাৰে, কি কথা, আৰু তেওঁলোকৰ গোটেই যাৱতীয় ধৰক ফাইনেন্সিয়েল চিটুৱেশ্যনটো আপোনালোকে চাব লাগিব, মানুহখিনি অকণ ষ্টাডি কৰিব লাগিব যে কিহৰ কাৰণে তেওঁলোকে এইটো কৰিব বিচাৰিছে। এনেকে কিছুমান কাষ্টমো থাকে, কিছুমান ইগনৰেঞ্চ থাকে, ইলিটাৰেচি, ইগনৰেঞ্চ থাকে, তাৰপিছত পভাৰ্টি থাকে, বহুতখিনি কাৰণ মিলাইহে চাইল্ড মেৰেজ এতিয়ালৈকে ইয়াতে চলি আছে। আপোনালোকে গম পাইছে যে যোৱা যিটো সমীক্ষা হৈছিলে 3 বছৰত 127 কেচেছ আমাৰ ইয়াতে ৰেজিষ্টাৰ্ড হৈছিলে অফ মানে pregnancy below, under age pregnancy যিটো ৰেজিষ্টাৰ্ড হৈছিলে, সেইটো ভিত্তিত আমাৰ 127 কেচেছ ৰেজিষ্টাৰ্ড হৈছিলে আৰু out of which 53 আমাৰ এৰেষ্ট হৈছিলে। আৰু এইখিনি এতিয়াৰ পৰা এনেকুৱা যে আমি সিমান সেই হেৰিলৈকে যাতে আৰু যাব নালাগে, যাতে আমাৰ ইয়াতে চাইল্ড মেৰেজ আমি পূৰাকৈ ইৰাডিকেট কৰিব পাৰোঁ, সেইকাৰণে সংকল্পবদ্ধ হোৱা গৈছে। আমি অলপতে আৰু আমি মিটিং কৰিছিলোঁ, আমি বহুতো NGO আৰু কলেজ সকলকো এডপ্ট কৰিবলৈ দিছিলোঁ, ভিলেজ, এনেকৈ ভিলেজ এডপ্ট কৰি মানুহখিনিক এৱেৰ কৰিবলৈ আমি তেওঁলোকক এটা আহ্বান জনাইছোঁ আৰু সেইমতে বহুতে ভিলেজ এডপ্ট কৰি আমালৈ জনাই আছে। আৰু আমি বিহুৰ পিছতে অনতিপলমে আমি প্ৰত্যেকখন ভিলেজতে আমি যাম, গৈ পেলাই এৱেৰনেছ কৰিম। আপোনালোকৰ সহায় সুবিধা তেতিয়াও লাগিব। আৰু তেনেধৰণে গোটেই অসমত এইটোৱে হৈছে যে অহা 26 চনৰ ভিতৰত গোটেই অসমৰ প্ৰত্যেকখন গাঁৱেই যাতে child marriage free হয়, সেইটোৱে আমি সংকল্পবদ্ধ হৈছোঁ। আৰু এই যিটো আমাৰ সংকল্প Karbi Anglong along krongphli atovar kaselam kecheng pen lam kejut un-e pinlang. Longle ahemphu vek atum compensation atangka kelong nangji ateng pen chelongdun vangve. Lapen inut banghini atum Karbi Anglong Revenue asai hem along klembang atum asopo amen mate adon arap atum amen bidi kanglim pen klemsi amen chethapdunsi tangka chopanglimdunlo. Lapusonsi Section 4 along lakha isi Teteliguri along Mondol Tarun Rongpi atum amethang alongle avepinsi asopo amen Dimanto Rongpi ta amen keklangdundet aputhak Mondol Tarun Rongpi aphan KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen KAAC Land and Revenue EM Amarsing Tisso atum pen sodak pen ingsaivek nangji pusi kedamtang arni pen kachiningripon. Bonta la-an arni pardet aphi ta Mondol Tarun Rongpi aphan kangsai thekthedet ajok Sai jokje non kevangji EM Amarsing Tisso lapen Mondol Tarun Rongpi atum amephi kaiponsi ingtangrak pen chesongponji. Lapen laso kachesongpon ahut suluk sodak dokok pulote KAAC atumsi adai che-en nangji pusi Karbi Nationalist Youth Council hamphang asong atum pherangke athengno ningjepon. Akehai Amarsing Tisso ba council asor ingsaise pulote sodak pen chesongji pu. Sitame non irui plengdet aphi sitame non anta chesongse, mane ingsaise, lasi nelitum abang ke akaprek step dengpo. So aphuthak lo je nelitum pachu hopta, mane ek hopta nelitum apor piponlo. Je laso irui angbong jongsi alanglitum council asor ingsai ponpe pulotangte nelitum chesong angdeng nami dengponji pu. Lasi non irui kepleng-etlo, mane irui kepar-etlo. Non tame council asor lo la Revenue Department EM Amar Tisso tame nonpu arni ta ingsai ponpe. Lasi la through nanglitum la media ahin pen itum puthot pachini thulo. La non nini nithom angbong jongsi ingsai ponpelang pulotangte nelitum sodak pen chesongponji. Labangso kechesong along tame mo pini pina dokok pulotangte la council atumsi adai che-en pon nang. Bangso along mama lo amen keklangdun ke, bangso alongle along. Bangso alongle along nelitum kethek ponlong ateng ke la Mondol lo la Tarun Rongpi. Lasi alangli sopo lo. Lasi labangso ke amen la ba beneficiary ya Dimonto Rongpi, son of Tarun Rongpi, Mondol asopo. Atheke Mondol atumsi lason amethang ale aphan cho-en dunrong pulotangte rat atum ke jinima non ta compensation chelongji, vekvek kelong nangji, vekvek atum alongle binong binong atum non ta chelong vangvelang. Thek chelong no dak lo, atheke Mondol SK to ladak latumsi angton amatsi cherai dunlap lo ke. Konat pensi ke laso poisa ke compensation poisa ke kipi thek la. Lasi hala rat atum aphan jongsi alangtum pinangji pulotangte alangtum along kilitang apoisa tame alangtum pachon nangkokpo. Pachonche pulote rat atum kelonglelo. Te nani Mondol ta alongle le kedam kali ke. Rat atum alongle si kedam mati. Lasi halatumsi anam chelongvek nangji. Jongsi chelongle pulotangte lake rat thurpak pensi chesong nangkokpo. Nanglitum kedamtang arni ta pangdak lo, laso pen anta thangnat akangsai avelang, lasi laso pen nanglitum pini step kedeng thu do ma? Oh, labang ke nelitum non chesik ponlo, la non nithom phli angbong jongsi alanglitum Tarun Rongpi aphan ingsai ponpe pulotangte nelitum sodak ke chesong pon nangpo, amephi tame nelitum kai pon nangkokpo. Nanglitum kodak lo mephi kai? Labang ke nelitum non ma ke adim abang ke thik ponpele. Tame klem ke klempo. Jongsi ingsai ponpe pulotangte. Labangso keklem along mo pini pina dokok pusitame lake council atumsi adai che-en nang, atheke nelitum alanglitum aphan choningri alo, through nanglitum media hoi ahin pen nelitum choningri alo, tate alangliphan ingsaivek nangji non prapjin pen. Kali pulote mo non aphi tame lason thakthak officer atum choklem thu bompo. Silam arju tu la, la SK Mondol atum ta la, latet kali mati di, kaprek kaprek nang ta mane ekdom kechopanglim dopiklo, hem sitame building hem si number. Halatum aphan ta nanglitum kangsai ponji aphan nangtum ha pon do ma? Oh, lake lalo la okor la. Pulo Tarun Rongpi aphan det kalilo lake. Ladak kachingvui dun atum an, kacherap dun atum an aphan ta ingsai pon nangpo. Ate non nelitum along kethek pon longlor mate nelitum ta isi approve kedolor ke alangliphan anvet la. Tame arju ke arju longlo je Mondol atum dopik nani section 2, 3 laso along ta do. Lasi lahai atum aphan an tame isivet akangsai pilote rat atum ta ning sampo. Lasi lam arju lang la longle hem puvek laso tangka kachelong un-e atum aphan nanglitum kopilo pachiningtung kan la? Labangso tangka chelong un-e, mane je chu la longle hem pu atum abang tame alanglitum ta nani hem dojoi pen, pu ningje prai abang ke chokchedetpo, alanglitum tame nangbar nangpo. Ate labangso kachesong along alanglitum ta nangbarlo pulo tangte je mo non aphi alanglitum ta sonthot choklem thu haihedetji aphan. Lasi alanglitum nang labangso along nangcherapdun nangpo. Isi alam tu lang, laso aphuthak, laso la form ke tovar aphuthak kadi. Penang ang asong ke chesong vang tanglo mati di. Coefficient dono ta council so thangnat step deng ko. Laso aphuthak nangli tu ke. Laso aphuthak pulote matha meme je council atum ta kacherapdun dodunkok ma pu labangso alam abang ke anuttin tame rat atum tame matha meme labang ke. Dia kachesong atum kedolo bon tame non anta council aphan pini alam palepo, bon tame ingsai pipedet. Lason dokok ti lasi rat atum ta, mane rat atum mane all Karbi Anglong tame lake matha meme je council so pi apotsi ingsai haihedet. Labangso alam abang ke matha pon meme, mane kacherapdun dodunkok ma pu. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.